Aduh, mau pinjam duit kemana lagi ya? Beras sudah pada habis. Bocah juga pakai segala minta beliin baju lebaran lagi, baju koko lagi. Pinjam ke sana kemari kagak ada yang ngasih. Gue coba ke rumah cing gue dah. Kali aja cing gue bisa ngasih. A few moments later. Cing. Ya. Cing. Assalamualaikum, Cing. Salam. Lah, lu datang. Iya, Cing. Bingung nih, Cing. Kita kagak kerja, Cing. Nggak kerja lo bingung sama siapa? Nggak kerja sih bingung. Iya, makanya kita mau main kesini, mau curhat, Iya. mancing. Iya. Kalian, Cing, bisa bantu. Ya kalau namanya sama saudara sama gua, ya bisa bantu kalau emang lu butuh apa mah ya sama saudara, masa iya gua nggak bantu. Sama orang lain kita bantu, sama saudara masa belagu amat ya gua nggak bantu. Emang apa lu? Ini kita mah kerja di rumahin dulu. Ya, pas ada corona ini, Cing. Di rumahin mulu, kayak burung aja lu di rumahin. Makanya bingung, Cing. Buat makan sehari-hari susah. Buat makan sehari-hari susah ya bingung sama diri lu sendiri. Ya ngapain lu bingung, orang ada Allah sih ngatur rezeki mah. Bocah kagak bisa beli baju, Cing, beli sarung apa. Lagian zaman sekarang memang lagi begini keadaan, orang pada susah, semua juga pada susah, pada ngeluh. Pakai puyeng-puyeng lama segala baju lebaran lu pikirin, yang penting mah ibadah kita udah cukup. Iya. Nah, baju lebaran lu pikirin, yang baju marah-marah aja lu pakai lah, biru bilangin sama anak-anak lu lagi lu pada lebaran jadi. Nah. Orang itu takut banget. Pengen buat makan aja deh, Cing, kalau ada sehari-hari. Kalau buat makan mah gue namanya gue dewek-dewek di rumah. Gue mah kagak begituan ya, kalau ada mah ya gue kasih. Ya ono mah ada rezeki mah gue juga di rumah, gue kagak yang ngopek-ngopek namanya gue punya duit mah. Saudara apa anak-anak gue pada gede udah pada punya-punya semuanya, emang dari abang-abang lu kompol pada ngasih, saban minggu pada saban bulan. Iya. Pada bagi aja kalau anak gue mah. Bahkan kalau bapak lu mah kan emang anaknya cuma dua. Lu begini nih. Makanya. Siapa yang bagi, bapak lu boro-boro kadang-kadang minjem sama gua, mau makan aja. Iya, emak udah kagak ada. Bingung. Makanya mincing doang deketnya kita jauh-jauh dari Ya, ada Jakarta. duit mah, ya namanya celengan gua mah ada namanya nenek-nenek di bawah tiker, di apa, besar, gua selipin. Ada asal lu bisa ganti aja kalau gua butuh, kan kalau bayar kan main-main pada minjem duit doang, artinya kagak. Tapi ntar encing kagak beli baju emang minjemin kita. Kagak, gua mah kagak beli baju. Lu barang udah ada gua baju gua ngebeadeg selama hari gua belum pakai. Iya, sedih banget, Cing. Mana, Cing? Lagi orang kaki sedih. Jangan sedih, ada Tuhan, ada Allah yang mengatur kita. Bocah kalau ngomong puasa pengen makan ayam, makan ikan, Jangan gua kasih turutin. tempe aja. Ya jangan turutin ya begini, kalau mau turutin mau mati lu. Iya, makanya bingung jadinya. Malah aku sih makin nangis. Gua zaman tadian yang lagi zaman susah. Dah, bodo amat. Gua mau makan apa kayak apa zaman Belanda. Gua makan segala 8 tahun. Kapur barus gua makan. Kagak mati, Cing. Kagak. Gua pernah naga. Ya udah deh, Cing ya. Iya. Gua balik deh, Cing ya. Lah udah lu ntar gua kasih dah, ajak bini lu dulu kemari. Ya Alasannya udah. apa lu minjem duit kan kudu ada alasannya. Kalau lu Oh. doang dewek begitu. Gua kagak tahu lu minjem buat apaan. Kalau mana perempuan mengerti, dia mau buat apa, gua kasih. Oh, tapi Cing kan percaya sama kita. Ya iya, gua mau percaya sama Allah bukan sama lu. Ya, kalau percaya aja namanya kita orang minjem, lu percaya, lu tahu dosa. Lu kagak ganti tuh urusan lu di akhirat. Iya, Lu Cing. begitu. Ya udah ntar kita kesini lagi deh, Cing, sama bini, Cing, ya. Iya, ntar lu kemana lagi bini lu anak aja, tanah lu pesen. Cuma jauh begini kagak ngajak anak corona, Cing. Ya iya sih, corona mah kita takutin emang iya. Kita perlu tawakal ya, begitu kita berdoa. Kita serahin sama Maha Kuasa. Iya, Emang Cing. lagi dapat semuanya, bagaimana lagi dikasih enak. Udah biarin, aku hilang dewe. Udah, Cing. Udah kita balik dulu, Cing, ya. Ya dah, hati-hati, Yuk. salam bini lu. Iya. Assalamualaikum, Cing. Salam.